Assalamu alaikum warahmatullah. Añára giyói de háilla de asé understand, understood, understood, héddur saiyí buzón. Onokká da. Sebot fara diba buzón, ze hono buzón. Te aijja saiyí añára undertake, undertook, undertaken. Onokká da ham goríbolla kobul gorón. Honokká da ham goríbolla kobul gorón mani, example, tuáñr bafekkere tuáñre ham goitté hoiyé, ham yían goríbolla tuñí kobul goijjó. Ei ibáre hoó de undertake. Bare underwrite, underwrote, underwritten. To support something that cost money by promising to pay for it or by promising to pay if necessary to protect others who are risking their money. Mani support gorón. Honokká da jinis lekíbolla ziyán mazé wada gorí ar wada gorár mani ekká da cóla leké dóro héçe thiañ kessú hosta ó. Híinor mazé modot gorón ibáre hoó de. Mani cóla lekíbar cót, ikká ikká lekíbar cót. Bare undo, undid, undone. Unfasten something that is fastened or tied. Unfasten mani, fasten mani bondó gorón otóba bandón. Toi yá mani unfasten mani kúli di felon, endilla óile. Something, zin, something kessú that is fastened or tied, zin niki bañdí aijjé otóba tight gorí aijjé, fasten mani dile bañdí aijjé de otóba endilla, híinore de asé ki gorí felon, kúli di felon eriya. Undo mani kúli di felon, zen niki tuñí ekkán sóbi haçi félaiye tuáñr mobailor mazé, híanore eddikká haçi giyói, baade hían abar undo maille mottor abar ai zagói dhác gorí, sóbi yían héhon haçi félaiye, héhon dóri undo maijjé dói di félaiye héhon ai zagói. E híbare hoó de yá mani héndilla gorón. Honokká da jinis haçi félaiye otóba bañdí félaiye híanore abar kúli felon. Baade unwind, unwound, unwound. To unfasten something that is wrapped around an object. Ódode mani kúli felon. Kessú kúlon. To unfasten something that is wrapped around an object. Honokká da jinisore giya gorí raikké de héndilla. Mani ódode berai raikké héndilla de asé, bañdí raikké. Héndilla híinore kúli di felon ódode. Kúli donore mani unfasten something that is wrapped around an object. Honokká da jinis amar gúrai ekká da honokká da jinisot baindá asé, híanore kúli di felon. Bare unhold, unheld, unheld. To defend or keep a principle or law. Honóggua torika otóba honóggua kanun bañdí rakón. Kaida kanun bañdí rakón, to defend mani basi táibolla. Baade upset, upset, upset mani ar zonore ferecani gorón, ar zonore disturb gorón. Baade wake, woke, waken mani woken. Gúmottú tam fai zongói. Gúmottú uçá eggúa asé get up, ibá óilde gúmottú tam fon. Wear, wore, worn. Findón, hóor findón, honó kessú findón. Weave, wove, woven. To make material. Honó kessú jinis banon. Honó kessú jinis banon. To interlace a stitch into cloth. Mani hóoror mazé honó kessú jinis, mani honó jinis banonore hoó de den giya mazé messenger manna ene eggúa aidi aiyére engori gól maille, web maille, ó át ekkán engori yare aidi, yían ekkán tuñí jinis yían banaiyó diya. Baade wed, wed, wed. Biya gorón. Biya gorón. Wept, wept, wept. Handon. Bicí, mani, bicí dhañro gorí handon, uba cry loiyaré edilla no, ibá guzori guzori handon. Wet, wet, wet. Bizi zongói. Bizi zongói. To make something wet by applying a liquid to it. Bizi zongói re hoó de. Baade win, won, won. Ziton. Honóggua zita zitit ziton. Añára hoóne saiyum. Ek, dui, tin, sair, fañs, sói, sát, añth, no, 10, 11, 12, 13, ane. Te aijja eddúr sai, assalamu alaikum warahmatullah. Ar din óile ekkuwar añáráttu irregular verb fúrai zaibói, añára finite edde infinite verb sai faijjum.